Pakai rusak lagi. Kan ribet ini gua kalau ini rusak, gua kagak bisa ngecas gua. HP gua lowbat, gua kagak bisa nonton drakor. Kenapa banget sih? Misi. Paket, Bang. Paket? Iya. Atas nama Olivia Genset. Buset, Olivia Genset. Iya. Lo kata bini gue Desel. Lah, emang siapa namanya? Johnson. Johnson, cakep amat namanya, Bang. Baru tebang-tebang. Lah, kalau Abang namanya siapa? Nama gua? Iya. Barak. Oh, Barack Obama. Barak celana. Bau amat atuh. Barak gua, Barak Jackson. Ini gua liat. Iya. Pakai COD, Bang, itu. Lah, Ded. 50.000. 50.000? Lah, iya itu kan ada di situ. Bener lah lu. Lah bener, Bang, kita salah. Lah barang kayak gini 50.000 udah mahal amat. Lah tanya bini Abang. Goceng, goceng ini goceng. Goceng. Salah lu. 50.000. Set 50.000. Iya, Ber. Set sialan banget lagi, jadi ada aja. Mau pergi-pergi aja kayak gini, tau beli ginian mau nitipin duit kek. 50.000. Iya. Ketiga kali ngomong ini kita olok ongkos. Nah. Lu. Sialan banget nih gara-gara lu selalu nyampe gua ribut, gua nyampe gua ribut. Lah, alamatnya di mari, kita nganterin kemari. Tuh, tuh, tuh. Hitung Apa? dewek, lebih dari gocap itu. Loh, ini kita suruh ngitung sendiri. Lebih. Ah, kagak, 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 kagak. Lebih kayak kagak mau. Ah, cepet. Pakai segala kagak mau. Lah duit ini. Iya, saya tahu ngerti itu duit. Cuma saya ngitung sendiri mah kagak mau. Belagu banget loh. Lah, iya, kita mah cukupnya satu lembar aja, 50.000 udah. Ini. Kagak mau. Pakai segala kagak mau. Ya, iya. Hah, elah. Ada-ada ya lagi. Ini cepet bang, itu banyak kiriman ini mau nganterin. Bawel banget lu. Nah. Ah, ya lu mana taruhan gue ini. Nah. Tuh ada. 30.000 ya, 30.000. Pakai naur 50.000 bang. Tuh ada di situ 50.000. Kita mah kagak bohong. Nih. Nah. Makasih ya bang ya. Lu jangan balik-balik lagi lo kemarin lo. Kagak, udah. Suwe banget. Assalamualaikum. Salam. Het deh. Ini orang mak kalau bebelian nitipin kayak duit. Pakai dah taruhan gua. Ah, ya kagak ada duit lagi. Apaan sih itu? Gua barang kayak begitu, pakai segala mahal banget. 50.000. Barang kecil begini ki apa hai bebeliannya? Ampun dah gua mah. Mana mahal banget. 50.000. Kepake juga taruhan gue ini. Bagian ntar kalau orang pulang, gue melin bagian. Suwe banget. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini. Duduk, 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 duduk. Ngapa, ngapa, Bang? Beli apaan lo? Ini paket sudah nyampe. Iya, nyampe. Lah ngapa? Barang kayak gitu mahal banget. Dia ini mah kecil bang, emang barang tapi khasiatnya ini mah namanya juga empuan atuh. Iyalah khasiat, khasiat. 50.000 itu. Udah dibayar? Udah. Nah, terus ngapa marah lo? Bukan duit gua taruhan segitu-gitunya. Dia ilah hitungan banget nih bang, nalangin 50.000. Gua ngempanin lu tiap hari kagak hitungan. Buset, gua udah empanin. Emang gua ayam empanin. Samanya lu mama ayam kagak jauh beda. Gua kalau punya duit sih kagak ngapa-ngapa. Iya aja lu, gua duit gua taruhan segitu-gitunya itu. Ganti, ganti, ganti. Ya ilah hitungan banget sama bini nih, gua nih belanja habis segini banyaknya 200.000. Kagak hitungan, gua nggak minta ganti sama lo. Bukan, enggak, itu kan duit-duit gua juga yang belanja itu. Ini taruhan gua itu. Hitungan banget lu. Lu mau ganti? 50.000. Udah tenang, ganti ya. 50.000 ya. Tuh, ganti. Oh, saru. Tuh, ganti tuh. Duit gua. Ganti Ayo, tuh. ayo, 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 ayo. Ayo ngomong lagi ganti. Gua kayak orang kesurupan dikepretin daun gua. Ayo ganti ngomong, ngomong ganti. Ya udah, enggak, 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 enggak. Ngomong, Enggak. ngomong. Udah, udah. Duitnya, ya enggak, udah enggak. Ngomong sama bini hitungan banget, bang, duit 50 ribu aja minta diganti. Duitnya segitu-gitu. Lu beli rokok dari gua, beli kopi dari gua. Ya udah, Jadi udah. hitungan banget sama bini rumahnya. Tuh, ayo ngomong sekali lagi. Ampun, Ngomong. Ampun, enggak, udah. Ya, lu beli apa lagi besok? Ayo, ayo tuh beliin ya. Itu gua beliin ya. Sama bini hitungan banget. Duit gua segitu-gitunya itu gua nggak punya taruhan Hitungan, lagi. ayo. Ampun, Hitungan, lu. Ampun, aku jadi kayak orang kesurupan, gua dikepretin daun. Daun apa sih itu? Udah. Daun kelor biar lu sadar. Sama bini hitungan banget. Ya, lu ngomel mulu. Ah, Muka gua dicogro pisan. ya, lu ngomel mulu. Udah. Ya udah, ya. Mau dibayar. Udah enggak, jangan. Udah. Udah. Ya udah. Tuh, makan nih, nih, ya. Makan, makan. Udah. Mana duit belanja. Bini tibang pesen paket 50 ribu pakai hitungan banget. Ya udah, ya. Ya, kayak kambing gua. Enak banget. Bikin sambal apa? Pakai sambal enak ini. Enak deh udah. Iya, udah. Ngomong lagi, ngomong hitungan, ngomong, ngomong. Enggak. Gua makan dulu, lapar ya. Mau sambal ini, mau sambal enak. Ya, udah. Oh, ngomong. Ya udah. Lagi. Udah. Udah enak ini, enak kenyang. Udah ya. Udah masuk. Lu bikin sambal dah, bikin sambal.